Sahabat YKB, senang kotong bisa bakatumu lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat yang dia pung judul Buah dari Tuhan pung Firman. Berdasarkan Mazmur 119 ayat 97 sampe deng ayat 104. Ayat perenungan ada di ayat 98. Tuhan pung parenta tu bikin beta lebe bijaksana. Sodara-sodara, ada satu ibu ni, dia senyum-senyum sandiri, manyanyi-manyanyi sandiri, ko jalan pi dia pung pohon sirsak. Waktu dia lia pi atas, aduh, ternyata dia pung pohon sirsak yang dia tanam, dia siram, dia rawat bae-bae tu su babuah. Memang masi kici-kici, ma banya skali. Dia pung sanang lai. Kalo kotong, pasti ju bagitu ang. Beta pernah dengar ada yang bilang, kalo kotong tanam pohon dan mau subur ko cepat babuah tu, harus ada 1000 bekas kaki di bawah itu pohon. Beta bingung waktu beta dengar. Tapi dia pung maksud, kalo kotong tanam pohon, jang tanam sa. Kotong harus rawat, kotong siram, pagi sore kotong lia, jang sampe ada hama yang bisa ganggu dia pung pertumbuhan. Tapi kalo kotong rawat bae-bae, tiap hari, pasti dia akan babuah. Sodara-sodara, firman Tuhan hari ini ni juga mau bilang sang kotong bahwa kotong ni ju harus bagitu. Tiap hari kotong harus kasi segar kotong pung hati deng firman Tuhan, supaya kotong ju bisa babuah. Sama ke pemazmur bilang dalam pembacaan saat ini. Pemazmur kasi contoh tentang dia pung diri, dia pung pengalaman iman dengan Tuhan. Nah, kalo kotong baca seluruh ayat, kotong bisa catat ada tiga hal penting. Yang pertama, pemazmur bilang, firman Tuhan tu dapat dipercaya. Teguh sampe kapan sa? Pelita untuk kotong pung kaki dan terang untuk kotong pung jalan. Yang kedua, dia omong tentang dia pung pengalaman. Dia tu setiap hari dia baca, dia renung firman Tuhan son barenti. Dia baca terus, dia renung terus. Bukan sa baca dan renung, dia ju manyanyi itu firman. Kotong bisa bayangkan, dia pung hidup tu su deka deng Tuhan betul. Nah, yang terakhir dia omong tentang kuasa dari Tuhan pung firman. Tau apa? Pemazmur bilang kuasa dari firman Tuhan itu luar biasa. Kenapa? Firman Tuhan tu bikin dia lebe bijaksana. Bukan pintar sa. Kalo pintar sa son cukup lah. Ada banyak orang pintar, tapi dong pung hidup ju son lurus. Dong babuat ju mamalek sa, makare'e. Jadi, firman Tuhan bilang kotong pada saat ini, kalo kotong deka deng firman Tuhan, kotong akan lebe bijaksana. Yang berikut dia bilang firman Tuhan tu bikin dia mangarti batul, son sala-sala mangarti tentang firman Tuhan. Kotong ni kadang-kadang firman bilang laen, kotong pi bikin yang laen. Dan terakhir pemazmur bilang, firman Tuhan tu bikin dia semakin mencintai sang Tuhan. Firman Tuhan bikin dia bisa berbuah, bikin dia betul-betul sadar, dan dia pung perilaku ju lebe bae. Nah, sodara-sodara, apa yang pemazmur bilang saat ini betul-betul sangat penting untuk katong samua. Sebab sampe kapan sa firman Tuhan tetap menjadi dasar untuk kotong pung hidup? Kadang-kadang kalo kotong su tato'a, kotong pi cari di tampa laen. Ko ini dunia ju buju-buju sang kotong, dan kadang-kadang su feo amen sang kotong, nah, kotong ju mo bilang apa lai o? Tapi Tuhan kasi ingat sang kotong bahwa tiap hari kotong harus dekat dengan Tuhan. Dan dalam kotong pung hidup yang nae turun ni, kotong perlu belajar sa dari firman Tuhan. Lia pemazmur sa. Karna kotong pung jalan tu ada banyak karikil yang bisa bikin kotong tato'a. Dalam galap, kotong bisa sala-sala jalan. Tapi ada Tuhan deng Dia pung firman yang bisa jadi pelita untuk kotong, jadi terang untuk kotong pung jalan. Sama ke pemazmur bilang, sehingga dia lebe bijaksana, dia dapa babuah. Dan kotong ju bisa bagitu kalo kotong jadikan Tuhan pung firman untuk kotong pung hidup setiap hari, kotong baca, renung, dan laksanakan. Dan Tuhan pasti akan sendiri menolong kotong samua ko babuah dan orang laen ju bisa rasa. Demikian firman Tuhan saat ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.